سلام تخطات نايز channel كما يتقونون صبوك تكونون اي وتر تمنيتنايو لومون كم وترو اقدا سنزل لهم عبيت زيناتات زبلنا يم حزنا لكم قريبنا لنا مچم اسرائيلن ايرانن زخدو زلوا منقدي بفلاي دما ابز حلفه وانات اسرائيل قبل ايران زفتنو تمتكعتي كم تزدل ጭብጥك تقرب ስለዚህ ካለ ወይም በቪዲዮ ተሰነ ነገር ክረ ስለዚህ ካለ እቲ ሚዲያ كنمنتاي عنوات أوريدا إسرائيل تعويته تبلا زلا إكزاكت لنتاي نير تعوت نعون مركب بتعبي تجنيق زلوا معناته إيران زجبرت متكعتي بكل من قد سلستراي بزح زار باين برون كشفني يوم فتينهم نو هريمهم يوم قم بزح زتك ونقرا يحرمون بمبال تقعد الوفتينهم إسرائيل فتصمتو لعلميتي ويون 800 نفرتات نسيها متكعتي غيرها انتاي فتيما زخونه نقر جيزي اللي غينو زبل زربا بعد بي بي سي حجي حدش ጭብጥ ረኺብና ኣለና ሓድሽ መረጋገፂ ዝተሃረመ ነገራት ርኢና ኣለና ኢሎም ካብ ሳተላይት ኢሜጅ ዘምፅዎ ኣለዉ ንዑ ክንርኢና ብሓፈሽኡ ግን ከምቲ ዝብልዎ ዘለዎ እንተኮይኑ ኸ ኢራን እንታይ ዓይነት ግብረ መልሲ ክትህብ እያ ዝብል እውን ነፍሱ ዝኸኣለ ሕቶ ዘልዕል ዘሎ ኩነታት እዩ መጀመርያ ፖለቲከኛታት ናይ እስራኤል ብኸመይ ይገልፅዎ ኣለዉ መን ይጀምር ድሕሪኡ እቲ ጭብጢ ዝበሃል ዘሎ ክንሪኦ ክንፍትን ኢና ናይ ኢራን ግብረ መልሲ ክበሃል ዝኽእል ድማ ኣዛረባ ርእሲ ኮይኑ ኣሎ Sir, thank you for being here. Appreciate it. What do you think your strike accomplished over the weekend? Thank you for having me, David. Thank you. We send a very clear message here to the Iranians. Don't mess with Israel. What they did last month, sending 200 ballistic missiles into our cities, we said that we will retaliate, and we did. And what we showed them is the capability of our pilots to reach any destination in Iran. And they are vulnerable. They are aware of that. So እንታይ እቲ ዕላማ ናይቲ በቲ መጥቃዕቲ ዝሃረምኩሞ ኢሉ ነዚ ኣምባሳደር ናይ እስራኤል ኣብ ኣሜሪካ እዩ ዝሓቶ ዘሎ ብትክክል ዓቕሚ ናይ እስራኤል ኣርኢናዮም ኣለና እንታይ ክንገብር ከም ንኽእል ኣርኢናዮም ኣለና እዚ ድማ ዘድልየና ዕላማታት ብምሉእ ክንሃርሞ ከም ዝኽኣልናን ኣብ ልዕሊ ዝኾነ ይኹን ናትና ነፈርቲ ይኹን ዝኾነ ይኹን ግብረ መልሲ ድማ ክቡና ከም ዘይከኣሉ ስለዚ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ብዙሕ ናይ ኢራን كم زحرمنا يوم كبون هم من قد زنبورا بسوريا بعراق زنبورا ير ديفنس سيستم ون كنا هرم كم زخالنا كم دما وتحضراويان مدبرات ابتقا تهران زنبورا يكون ابسفل عليه كالي ولا ابتي خوزستان زستبحله زنبورا كله كم زحرمو يوم زنقرو زرلو سلازي بناي اسرائيل calculations ويون بناي اسرائيل وغن ملو عود زخونه مدقعت كم زقبرو يوم ززاربو زرلو ገለገለ ምንጭታት ከም ዝብልዎ ዘለዉ ግን እስራኤል ሕጂ ኮነትን ሃሪማ ምናልባት ካልኣይ ግዜ መፂኣ ክትሃርም ከም ትኽእል መዳለዉ ከም ዝገበረት ዝብሉ እውን ኣለዉ እዚ ካብ ኩሉ ነቲ ዝፈተንዎ ከምቲ ዝድለ ስለ ዘይተዓወተ ምክንያት ይደልይሉ ኣለዉ እቶም ሚድያ እስራኤል ስዚ ጥራይ ኮነትን ክትገብር ትኽእል ማለት ሚእቲ ነፈርቲ እንተበጊሳሲ ብዙሕ ነገር ክወርድ ምኽኣለ ግን ስለምንታይ ክወርድ ዘይከኣለ ንዝብል መልሲ ንምርካብ ዘይግበር ፃዕሪ የለን ምክንያቱ ከምቲ ዝሶም ዝብልዎ ዘለዉ ንዑ ዘረጋግፅ ሓቂ ግን ኣይረኣዩ destination in Iran and they are vulnerable they are aware of that so we decided to attack military targets this time but if they will continue to attack us we can get to any destination in Iran. Well, you had a first wave more than a month ago. That took out a lot of the air defense systems that they have. This one took out a lot of the missile facilities. Is there going to be a third wave? I know you don't want to obviously telegraph, but people are kind of on the edge of their seat. If Iran doesn't do a counterattack, will there be another attack by Israel? We are a peaceful nation. We don't seek wars. October 7th was brought upon ourselves in the attacks from Hezbollah and also from Iran. So እንታይ ዝብሎ ዘሎ ኣብቲ ከም ሕጂ ብሚሳይላትን ብድሮናትን ዝገበርኩሞ መጥቃዕቲ ነቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ናይ ኢራን ከም ዝሃረምኩሞን ከም ዘውደቕኩሞን ፈሊጥና ነርና ሕጂ ድማ ነቲ ናይ ሚሳይል ዘፍርዩሉ ቦታታት ሓምሽሽኩሞ ከም ዘለኹም ፈሊጥና ኣለና እቲ ዝቕፅል መጥቃዕቲ ናትኩም ሕጂሲ ካብ ብሕጂ እትገብርዎ መጥቃዕቲሲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ናቶም ሃሪምኩም ኣለኹም ሕጂ ቀደም ናይ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ናቶም ሃሪምኩም ነርኩም ሕጂ ድማ ነቲ ሚሳይላት ባሊስቲክ ሚሳይል ዘፍርዩሉ ሃሪምኩም ኣለኹም ብሕጂ ከየድኩም መጥቃዕቲ ዝዓበየ ዕንወት ከተወርዱ መደብ ኣለኩም ድልዎሲ ንሕና ሰላማዊት ሃገር ኢና ሰላም ንደሊ ህዝቢ ኢና ንዝኾነ ይኹን ዘይንዕምፅ ህዝቢ ኢና مستحرمنا طراينا نحرم زلنا نمبر احنا ولا حنتي كمتي كل سبز بلنا ناي املاخ حزبينا نابله نبني بحكي كم خبلو خلو يامنوهم سلا زخونيهم كم زبلو سلام تزغون ايران دا دليت كتقبر تخليقه نتوم حنت زي بلوم تقبروا زل هاي تقندي اتحساسا بقين زلو بحفشه اتنفرتنا اسرائيل
ኣብ ክሊ ኣየር ናይ ኢራን ኣያተዋን ገለገለ ሰባት ኣለዉ 100 ነፈርቲ ስካበን ኢራን ኣይተወድቕን ዲ ኣያተዋን ኣብ ክሊ ኣየር ናይ ኢራን ስለዚ ካብ ርሑቕ እየን ዝሃርማ ነይረን እዚ ኩለን 89 ሰዲድካ ኸ ስለምንታይ ከምቲ ዝድለ ዝጭበጥ ክርአ ዘይተኻለ ምስቲ ኩሉ ሳተላይት ናይ ኣሜሪካን ናይ እስራኤልን ካልእ እውን ክርአ ዝኽእልሲ ስለምንታይ ክርአ ዘይከኣለ ንዝብል again እቲ ሕቶ ዘይተፈተነ ወይ እውን ዘይተገበረ ወይ እውን ዘይተሓረመ ስለ ዝኾነ ይኮነን እንታይ ዳ ከምቲ ዝድለ እቲ ዝተገብረ መጥቃዕቲ ውፅኢት ከምፅእ ስለ ዘይከኣለ ወይ እውን ተጨባጢ ክርአ ዝኽእል ውፅኢት ክመፅእ ስለ ዘይከኣለ እዩ እዚ ከዓ ፍተዎ ፅላዮ እቲ ሕቶ ክኸውን ዝኽእል ኤር ዲፈንስ ሲስተም ናይ ኢራን ነቲ ተተኮሰ ሚሳይላት ናብ ዕላምኡ ከምዘይሃርም ገይርዎ ጥራይካ ክትብል ትኽእል ሪዝናብል ሎጂካል ካልኩሌሽን ወይ እውን መልሲ ክኾነካ ዝኽእል እሱ ጥራይ እዩ ካልእ ወላ ሓንቲ ክትገብራ ይትኽእል ኢኻ ብካዝ 89 ነፈርቲ ኣልዒልካ ሳብ 600 ዲ ዋላ ልዕሊ እውን ነገራት ጌርካ ኮይንካ ወላ ሓንቲ ከይሃረምካ ክትተርፍ ኣይትኽእልን ኢኻ ስለዚ እዚ እውን ኣብ ግምት ኢቲኻ ምዝራብ የድሊ ኣብዚ እውን ካባይ ንላዕሊ ሓደ ሰብ ፅቡቅ ጌሩ ገሊፅዋ ነይሩ እዚኣ ርእሲ እዚኣ In your opinion, we have a bigger picture right now. How did you find the attack, Israeli attack on Iran? Well, it depends on who you're talking to. If you listen to the Israelis, excuse me, boy, massive victory. They knocked out every single air defense system that Iran had. They took out the S-300s. They hit military targets. They blew up rocket factories. Great victory. Now, they're delusional. It's, I think the scientific term is, it's bullshit. So the reality of what happened is Israel's plan was to first throw missiles into Iran because they were going to. So ከም ዝብልዎ ዘለዉ ኢንዲፐንደንት ጋዜጠኛታት ወይ እውን ተንተንቲ ብፍላይ እዚ ሌሪ ጆንሰን ናይ ኣሜሪካ ናይ ሲኣይኤ ኣናሊስት ዝነበረ እዩ ከም ዝብሎ ዘሎ ሓሶት እዩ ክኸውን ዝኽእል እስራኤል ትብሎ ዘላ ሓሶት እዩ ኩሉ እቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ቅድሚ ሕጂ ሃሪምና ኢና ብዙሕ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ሃሪምና ሕጂ ድማ ከምዚ ሃሪምና ዝብልዎ ዘለዉ ከምቲ እሶም ዝብልዎ እንተዝኾኑ ካሊእ ውፅኢት ናይቲ ኩናት ክኸውን ዝኽእል ስለዚ ሓሶት ጥራይ የጋንኑን ይሕስውን እዮም ዘለዉ እቲ ሚድያ ድማ ንዓታቶም ሽፋን እዩ ዝህብ ዘሎ እዩ ዝበሃል ዘሎ ዋላ እውን እንቆዝ ዘይብልካ ኮይንካ ክትሪኦ ከለካ እውን ከምኡ እዩ 100 ነፈርቲ እንድሕር ጌርካ ዝሃረምካዮ ብሰፊሑ ክርአ ይኽእል እዩ ምክንያቱ እምኒ ይኮኑ ዝድርብዩ ነይሮም እስራኤል ዓበይቲ ቦምባታትን ሚሳይላትን እያ ትትኩስ ነይራ ከምቲ ናብ በዓል ቃዛ ዝገብርዎ ዘሎ ካብኡ ዝሕይል እዮም ዝገብሩ ነይሮም ምክንያቱ ኢራን ሓያል ምዃና ስለ ዝፈልጡ ንኢራን ክርምሱ እዮም ከይዶም ካልኣይ ንእሽተይ መጥቃዕቲ እዮም ገይሮም ዝበሃል ሓሶት ምዃኑ ንእሽተይ እውን ከምዘይነበረት መጥቃዕቲ ሰፊሕ መጥቃዕቲ ከም ዝነበረ ሕጂ ኣብዚ እዩ ዘሎ እቲ ፀገም ማለት እዩ እቲ ፈላሊኻ ናይ ምርኣይ ሕቶ ኣብዚ ይመፅእ ማለት እዩ fly in there with their own aircraft. They were smart enough to recognize that there were some air defense systems that they might be put at jeopardy of being shot down. So they use standoff air-launched ballistic missiles. And the point was to suppress, it's called SEAD, S-E-A-D, suppress enemy air defense. That was their initial objective. That failed. They did not suppress enemy air defense. Yeah, they blew up one or two, but for the most part, they didn't. I think they had planned a much more extensive attack with follow-on. እቲ ስትራቴጂ ናቶም እንታይ ነይሩ እቲ ስትራቴጂ ናቶም ብሓፈሻ መጀመርያ ብሰለስተ ዌይቭ እዮም ነይሮም መጀመርያ ኺዶም ነቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ዘለዎም ዝበልዎ ንዑ ምህራም እዩ ነይሩ እቲ ዕላማ ንዑ ምስ ሃረምካ ድሕሪኡ እተን ካልኦት ዌይቭስ ንዝተፈላለየ ዕላማ ከጥቅዓ ዝኽእላ ድማ እናተቐባበላ እየን ዝሰርሓ ነይረን እተን ነፈርቲ ሕጂ እቲ ዕላማ እቲ ሙሉእ ብሙሉእ ሃሪሙ ክንብሎ ንኽእል ኢና ብፍላይ ብዙሓት ኪላታት ከም ዝብልዎ እቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ናይ ኢራን ሊሚት ኣለዎ ኣብቲ ክሊ ኣየር ናይ ኢራን ጥራይ እዩ ክሃርም ዝኽእል ካብ ዝኾነ ይኹን ክሊ ኣየር ክሃርም ኣይክእልን እዩ ስለዚ ኣብቲ ክሊ ኣየር ናቶም ግን ምናልባት ነቲ ዝነበረ እቲ ዝዓብየ ከድሕን ዝኽኣለ እንተሎ እቲ እንኮ ክንብሎ ንኽእል እቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ናይ ኢራን እዩ ክኸውን ዝኽእል ዝብል ኣርጊመንት እዩ ኦኬ ቢቢሲ ግን ነዚ ሓበሬታ እዚ ክቕይር ዝኽእል ጭብጢ ኣለና ኢሎም መፂኦም ኣለዉ እስከ ንስማዮ Turn to the Middle East now, and satellite images analysed by BBC Verify show damage to a number of military sites in Iran from Israeli strikes over the weekend. They include strikes on sites experts say were used for missile production and air defence, including one previously linked to Iran's nuclear program. Here's Verify's Nick Eardley. Let's start off with this footage, which was ሕጂ እንታይ ትሕቶ ቢቢሲ ከማ ካልኦት ኩሎም ሜይንስትሪም ሚድያ እቲ እስራኤል ፈፂማቶ ዝበሃል ዘሎ ኩነታት ንክረኽብዎ ስለ ዘይከኣሉ ዝተፈላለየ መረጋገፂ ክረኽብሎም ድሕሪ እስራኤል ሙሉእ ሙሉእ ተዓዊተ ትብል ኣላ ጨብጢ ድማ ከምቲ ዝድለ ዝርአ እንተዘየለ
then they have to find something ካብ satellite images ሓደ እስራኤል ዝሃርመቶ ዕውት ዝኾነ ስርዒት ከም ዝገበረት ዘርኢ ከርእዩ ይፍትኑ ኣለዉ Posted online on Saturday morning. It's filmed in Tehran, and you can see up here Iran's air defence system apparently trying to intercept missiles. There wasn't a huge amount of material like this over the weekend, videos showing the extent of strikes and damage, and that's at least in part because some of the locations were quite remote. But we do now have more satellite images which help us build up a picture. What was ሓደ ካብቲ ምክንያት ዝኾነ ይኹን ስእሊ ወይ እውን ቪድዮ ክንረክብ ዘይከኣልና እቶም ዕላማታት ካብ ህዝቢ ኣብ ጭው ዝበለ በረኻ ወይ እውን ውፅእ ዝበለ ቦታ ስለ ዝኾኑ ከምቲ ዝድለ ጭብጢ ክትረክብ ኣይትኽእልኒ ኢኻ ብምባል እዩ ዝገብር ዘሎ ናው ሕጂ ኣብዚ ክርዳእና ዘሎ እስራኤል ኣይሃረመትን ወይ ዝኾነ ነገር ኣይገበረትን ድበሃል ሓሶት ምዃኑ እዩ ኣነ ክቕበለ ኣይክእልኒ እስራኤል ሃሪማ ኣላ እያ ክንዲ ምንታይ ዳሜጅ ኣውሪጣ ኣላ እዩ እምበር ኩሉ ነገራት ተቆሰቶ ኢራን ተኸላኺላቶ ዝብል መረዳእታ እውን የብለ ኢና I'm very, very positive. Na Israel highly ملو بملو إسرائيل أمكناته زبل إيران أمكناته زبل مرداتها يبلين قال ناي قدني كحلف ناي قدني كحلف يجي كنا منتاي دامج أوريدهم يتحطوا كنا منتاي أنوات أوريدهم الله يتحطوا وين زارلو targeted and what damage was done? Now, there were a lot of strikes. We're working to verify as many of them as possible. But let's focus just now on the ones we have evidence for and pictures of. You can see the map here, one near the border, two near Tehran, another one up here. If we move on to this screen, we can look firstly at this strike in Parchin, a military complex. See that building there? That's before. So, እዚኣ ኣኽቢብዋ ዘሎ ፓላሶ እያ ትመስል ዘላ ገዛ እያ እዚኣ ትኸውን ዘላ በቲ ስእልናቶም ማለት እዩ ሕጂ ከመይ ኮይና ኣላ ቅድሚትን ድሕሪትን ኢሎም ካብ ናይ ሳተላይት ኢሜጅ ዘርእይዎ ዘለዉ እዩ This is a satellite image of after. You can see that that building's been destroyed. Other buildings at the so እንታይ ብሎ እዚ ገዛ እዚ ሕጂ ተኣሊሎ ዝብል ዝነበረ ፓላሶ ናይ እንታይ ፓላሶ እዩ እንታይ እዩ እዚ ተኣልዩ ከም ዘሎ ወይ ተሃሪሙ ከም ዘሎ ንርኢ ኣለና ይብሉ ኣለዉ ኦኬ the site were destroyed too. And that site has been linked to rocket production, according to experts from the International Institute for Strategic Studies, or the IISS. Part of this site, and this is interesting, is known as Taliban 2. And that's interesting because it's been linked in the past to Iran's nuclear weapon program. That link was made by the International Atomic Energy Agency. Let me show you another before and after picture. This one is from Khojiir. Have a look at these buildings that we've circled down here. This is what they looked like before Saturday's strike. Afterwards, you can see the damage done. They're both gone. Now, so እዚኣቶም እውን ክልተ ፓላሶ ቅድሚት ድሪኦም ነበርና ሕጂ ደጊምና ክንሪኦም ከለና ድማ ነዚ ይመስሉ ይብላ ኣሎ ኦኬ ማለት it can be anything ዝኾነ ነገር ክኸውን ይኽእል እዩ እዚ ግን ኦኬ ካብ ናቡ ንሃቦም እስከ የስ ተገይሩ ኣሎ ክልተ ፓላሶ ሰለስተ ፓላሶ ተዓነወ ንርኢ ኣለና That's okay, fair enough. From the IISS say this area is known for having a high concentration of infrastructure related to ballistic missiles. A final one to show you. A third before and after picture. I should say this one is much lower resolution. This is Sharud. It's a wee bit harder to see, but if you focus on this building here that's been circled, if we go like that, it's gone. Again, the damage is clear. So እዚአን እንተን ጭብጢ ተባሂለን መፅየን ዘለዋ ንጹር ዝኾነ ዕንወት ከም ዝገበሩ ገለ ነገር ከም ዝሃረሙ ዘርኢ ነገር ንርኢ ኣለና This area is significant because it's been linked to long-range missile technology. Now, most of the damage appears to be pretty precise and pretty contained, something that the Israeli government claimed. There are a lot of other sites likely to have been targeted. BBC Verify has been spending time looking for them. There is, for example, some damage around oil refineries we're looking at. But from these sites which we've identified so far, it looks like from these four sites the damage is to military sites. Remember, there was some pressure from the White House on Israel to contain its strikes to avoid. እንታይ ዝብል ዘሎ ኣብ ካልእ ዕላማታት ዝሃረምዎ እውን ክህሉ ይኽእል እዩ ካብቲ ንሕና ንሪኦ ዘለና ግን ወይ እውን ካብቲ ዝረኣናዮ ነዚአን ጥራይና ክነቕርብ ደሊና ትኻሊ እውን ክንደሊና ስለዚ እስራኤል ዝገበረቶ መጥቃዕቲ ድሩት መጥቃዕቲ ከም ዝነበረ ድመስል እዮም ዝብሉ ዘለዉ ሕጂ በቲ ሓደ ዕንወት ኣውሪዳ ፕሩፍ ክገብሩ ይፍትኑ ኣለዉ በቲ ካልእ ድማ ድሩት ከም ዝነበረ እቲ መጥቃዕቲ ፕሩፍ ክገብሩ ይፍትኑ ኣለዉ ግን ሓደ ድሩት መጥቃዕቲ ክገብር ዝብገስ ሓይሊ 100 ነፈርቲ ኩናት ከበግስ ኣይክእልን እዩ ስለዚ it just doesn't add up ይብሉ ተደማሚሩ ሳይኮን 100 ነፈርቲ እንተበጊስካ ሰፊሕ ዝኾነ መጥቃዕቲ ክትገብር ኢኻ ፈቲንካ ዘለኻ ስለደይ ሰለጠካ ምናልባት ከም ተለኻ ከይሃርመልካ ይኽእል እዩ ብሓፈሻ ግን ኣብ መንጎ ኢራንን እስራኤልን እዚ ዝመስል ምንቅስቓስ ንርኢ ኣለና ኢራን ከ እንታይ ይብሉ ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ ሓድሽ ድምፂ ዝወፅእ ዘሎ እስከ ንስማዓዮ ናይ ኢራን ከ
Leaders are vowing they will make an appropriate response to strikes by Israel on Friday, but say they do not seek a war with Israel. The latest Israeli airstrikes over the weekend that killed at least 5 people. Israel has said its forces hit military targets in response to Iranian attacks on Israel, of course, earlier in the month. CNN's Jim Sciutto joining me now from Jerusalem. Jim, good to see you. So when we look at ኢራን ትክክለኛ ዝኾነ መልሲ ግብረ መልሲ ክንህቢና ኢሎም ኣለዉ ኦብቪየስሊ ወይ እውን ብትክክል ውግእ ከም ዘይደልዩ ሓቢሮም ኣለዉ ግን መልሲ ክቡ ምዃኖም ድማ ገሊፆም ኣለዉ እዚ እንታይ ዓይነት መልሲ እዮም ክቡ ከመይ ክኸውን እቲ መልሲ ብሕጂ ክረአ ግን ነቲ ጉዳይ መልሲ ክብሉ እዮም ሰፊሕ ዝኾነ ኩናት ምስ እስራኤል ግን ከም ዘይደልዩ ዘለዉ ከዓ ገሊፆም ኣለዉ CNN's Jim Sciutto joining me now from Jerusalem. Jim, good to see you. So when we look at this, right, there is some question about what happens now in this period of escalation. Is this in fact putting a pin in this chapter? The short answer is we don't know, right? Israel's strikes overnight on Friday did not go to the extreme end, right, in terms of attacking oil facilities or nuclear facilities, which the U.S. had been pressuring Israel not to do because the U.S., as are others, was concerned about expanding the war. So Israel stuck to military targets, though still quite a significant strike. And while Iran is vowing retaliation, they've also publicly downplayed the effectiveness of these strikes to their own public, right, in terms of state media coverage, etc. So it may be. ሕጂ እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ እቲ ጉዳይ እስራኤል ሓደ ዓቢ ኩናት ወይ ዓቢ መጥቃዕቲ ክገብረ ኢላ ከም ትዛረቦ ዝነበረት ከምኡ ከም ዘይገበረት ርዱእ ኮይኑላ ኣብዚ እዋን እዚ ምክንያቱ ናይ ኣሜሪካ ፀቕጢ ከም ዝነበረ ናይ ካልእ ነቲ ናይ ነዳዲ ቦታ ድዩ ናይ ኒኩለር ቦታ ድዩ ክሃርም እየ ትብሎ ዝነበረት እሱ ክትገብሮ ከም ዘይከኣለት ርኢና ኣለና ይብል ኣሎ ግን ስቲል እቲ ተገይሩ ዘሎ መጥቃዕቲ እውን ቀሊል መጥቃዕቲ ከም ዘይነበረ ሶሪ እቲ ተገይሩ ዘሎ መጥቃዕቲ እውን ቀሊል መጥቃዕቲ ከም ዘይኮነ እዩ ዝነግር ዘሎ ኦኬ ግን ኣብ ከሎ እቲ ዝብላ ዘሎ ኢራን እውን ብወገኖም እቲ ዝተገበረ መጥቃዕቲ ንህዝቦም ኣብ ዝገበሩሉ ክሳዕ ክንዱ ዕንወት ኣይወረደን ይብሉ ኣለዉ የግዳስ ቀሊል መጥቃዕቲ ከም ዘይነበረ ድማ ርዱእ ኮይኑሎ ኢሎ ስለዚ እቲ ሕቶ ኢራን ብትክክል እንታይ ዓይነት ግብረ መልሲ ክትህብ ትኽእል ኣቃሊላ እንተሪኣ ተላ ሜይቢ ዓቢ ግብረ መልሲ ክትህብ ክትግደድ ኣይትኽእል ኒኣ ግን 4 ወታደራት መይቶም ስለ ዘለዉ ንሱ ንባዕሉ ፀቕጢ እናፈጠረ ይመፅእ ኣሎ ኣብቲ ህዝቢ እዩ ዝበሃል ዘሎ ብተወሳኺ ካልእ ኣናሊሲስ እውን Near term, we've gotten through the worst period. But big picture, we should keep in mind that now it is open season, in effect, between Israel and Iran, that these two countries that had been attacking each other via proxies, or for instance, when Israel carried out strikes in Iran, certainly didn't publicly advertise them, now they are taking shots at each other with some regularity, right? 2 major Iranian missile strikes on Israel in the last year. Now this strike, as well as the killing of the Hamas leader Haniyeh inside Tehran by Israeli intelligence, it is presumed. So it certainly allows for the possibility of further strikes down the line. And there are some here in Israel who talk about this strike on Friday as being one wave that might precede other waves of attacks. It just remains to be seen. So short term, probably the answer is yes, the worst is past, but medium to longer term, we're in a new period in this. ሕጂ እንታይ እዩ እቲ ዝበሃል ዘሎ ኣብዚ እዋን እዚ ኤግዛክትሊ እስራኤል ወይ ኢራን እንታይ ክገብሩ ይኽእሉ ክልቲኦም ኣቕሞም ተፈታቲኖም ከም ዘለዉ ተራእዩ ኣሎ ስለዚ እቲ ቀደም ብዘረባን ብፈኸራን ዝነበረ ኣብ መንጎ ወይ እውን ብፕሮክሲ ብካልእ ጌርካ ዲ ብግብሪ ሽበራዊ መንገዲ እናገበርካ ዝነበረ ሕጂ ብወግዒ ኦፕን ሲዝን እዮም ዝብልዎ እዚ ብወግዒ ኣፅዋራቶም ኣዋዲዶም ክተሓራረሙ ጀሚሮም ኣለዉ እዚ ጉዳይ እዚ ኣበይ ጠጠው ክብል ይኽእል ኢራን ብወገና ሕጂ ትብል ዘላ ተሃሪመ ኣለኹ ኣነ ግብረ መልሲ ዝህበሉ ግዜ እዩ እቲ ኣብ ዝሓለፈ ዝገበርኮ መጥቃዕቲ ኣየጥቃዕኩን ኣነ ግብረ መልሲ ሂበና ይትቅድሚዩ ዝነበረ ስለዚ እስራኤል ኣጥቂዓትኒ ስለ ዘላ ግብረ መልሲ ክባለኒ ዝብል ኣርጊመንት ወይ መጎተ ጥቀምሎ እስራኤል ድማ በዚያ ጌራ ክትውዳእ ክትክል ኣለዋ ዝብል ዓይነት ነመጎት ኣሎም እስራኤል ግን ወላ እውን ኢራን ጠጠው እንድሕር ኢሎም እስራኤል ጠጠው ክብሎ ከም ዘይኮነ ርዱእ ነገር እናኾነ ይመፅእ ኣሎ ምክንያቱ ነተንያሁ ኩናት ይደሊ ኣሎ ብዘይ ኩናት ኣብ ስልጣን ክቕፅል ኣይክእልን እዩ ንኢራን ገለ ነገር ስዕረት ኣብ ልዕሊ ኢራን ከየረጋገፀ ኣብ ስልጣን ንክነብር ከቢድ እዩ ንዑ የስ ኣብ ሕዝብላ ዝገብሮ ዘሎ ነቲ ኣብ ሊባኖስ ኣብ ሕዝብላ ዝገበረ ኩናት ነቲ ሬቲንግ ናቱ ብጣዕሚ ታሕቲ ዝነበረ ንላዕላ ደይብዎ ኣሎ ኩናት ናይ ሓማስ ብጣዕሚ እዩ ኣዳኺሞ ነቲ ፖለቲካዊ መፃኢ ናቱ ምክንያቱ እቲ ኣብ ጋዛ ወሪዱ ዘሎ ዕንወት ብዓለም ደረጃ ጥራይ ዘይኮነ ወላ እውን እስራኤላውያን እዚ ንሓዋር ብሰላም ከምብረና ይክእልኒ ዝብል ድምፂ ናዕበየ ይመፅእ ኣሎ እቶም ጅሆ ከትሕኖም ብዘይምኽኣሉ ንዓታቶም ኣብ ሓዊ እትዩ ኩናት ትገብር ምህላው እቶም ወለዲ ናይቶም ጅሆ ተታሒዞም ዘለዉ ስድራ ቤታት ክበልዕዎ እዮም ዝደልዩ ዘለዉ ስለዚ እቲ ፕሬሸር ኣብ ልዕሊኡ ዘሎ ሓደ ዓቢ ዓወት ገይሩ ጥራይ ክድብሶም ዝኽእል ንኩሉ ከደቃቅሶ እንተኮይኑ ገለ ነገር ክገብር ኣሎ እቲ ገለ ነገር ድማ ኢራን እዩ ነይሩ ኢራን ይፀላይኹም ንኢራን
ኣውዲቕናያ እንድሕር ኢሉ ክሰርሓሉ ምኻለ ነይሩ ግን ምናልባት እታ ካልኩሌሽን ናቱ ዘላ ትራምፕ ምስ መፅእ ገለ ሓገዝ ዝገብረለ ይኸውን እሞ ሽዑ ገለኻ ክገብር ዝብልካ ካልኩሌሽን ክህልዎ ከም ዝኽእል እዩ ዝንገር ዘሎ Yeah, we certainly are. Jim, good to see you. Thank you. Joining me now for more on the situation in the Middle East is Trita Parsi, who's the executive. So, ሕጂ እዚ ሓደ ኣሎ ብኻልእ ድማ እስከ ንራዮ እቲ ዞባዊ ኩነታት ብዓብዩ ኣብ ምንታይ ደረጃ በፂሑ ከም ዘሎ ኣብዚኣ ኣንቲ ስፍሕ ዝበለት ትንተና ተገይራ ነይራ እስከ ንስማዕያ እዚኣ Per usual, we have huge updates coming out of the Middle East, and to break down the very latest with regard to Israel retaliating against Iran, we've got Dr. Trita Parsi of the Quincy Institute for Responsible Statecraft. Great to see you, sir. Good to see you. Good to be with you guys again. Yeah, of course. So let's put this Wall Street Journal article up on the screen. You know, I refer to these in a shorthand as retaliatory attacks. Of course, we know that that's not exactly accurate since this is just retaliation to the latest Iranian attacks, which were retaliation for Israeli attacks. But in any case, we've got a Wall Street Journal article here arguing. So in terms of ብሓፈሻ እቲ ዎል ስትሪት ጆርናል ዝብሎ ዘሎ ባይደን ከም ዝገደዶም ንእስራኤል ቅልል ዝበለ መጥቃዕቲ ንክገብሩ እንታይ ትቕልል ዝበለ 100 ነፈርቲ ኣልዒሎም ነይሮም ስለዚ እንታይ ትቕልል ዝበለ ክግባር ዝኽእል እቲ ናይ ነዳዲ ቦታ እንተሃሪምኩም ግብረ መልሲ ክነበኩም ኢና as simple as that ኢልዎም ነይሩ ኢራን እንድሕር ናይ ነዳዲ ቦታና እንተሃሪምኩም ንሕና ድማ ኩሉ ናይ ኢንፍራስትራክቸር ቦታታት ናትኩም ጥራይ ዘይኮነስ ኣብ ማእከላይ ምብራቕ ዘሎ ቦታታት ክንሃርሙ ኢና ክሃርሙ ከም ዝኽእሉ ድማ everybody knows ናይ እስራኤል ኤር ዲፈንስ ሲስተም ነቲ ዝኸበደ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ናቶም ዘለዎ እቲ ኤር ቤዝ እዩ ንዑ ክሃርሙ እንድሕር ክኢሎም ትሕቲ ቅርፂ ናይ እስራኤል ዘለዎ ቦታታት ክሃርምዎ ፀገም የብሎም እቲ ዝዓበየ ምክልኻል ናይ ኣሜሪካ ናይ እስራኤል ኣበይ ዘሎ ኣብቲ ኤር ቤዝ እዩ ዘሎ ምክንያቱ ብቢልዮናት ዝትመን ነፈርቲ ኩናትን ኣፅዋርን ኣብ ዘለዎ ቦታ እቲ ዝዓበየ ምክልኻል ናቶም ኣበይ እዩ ንህዝቢ ይኮኑ ዝከላኸሉ ንህዝቢ ሰብ ክሃርም ኣይክእልን ዝብል እምነት ስለ ዘሎ ንህዝቢ ከምቲ ዝድለ ምክልኻላት የብሎምን ነቲ ናይ ኣፅዋር ቦታታት ኤር ቤዝስ ዝዓበየ ምክልኻል ኤር ዲፈንስ ሲስተም ናይ እስራኤል ኣበይ ዘሎ እንድሕር ንዑ ክሃርምዎ ክኢሎም ነቲ ካልእ ዕላማታት ናይ ፀዓት ቦታ ድዩ ናይ ገለ ቦታታት ንክሃርሙ ክሳዕ ክንደይ ቀሊል ክኸውን ከም ዝኽእል ንኢራን ክንፈልጥ ክንክእል ኣለና that's why እስራኤል እውን ኣሜሪካ ገዲዳታ ጥራይ ኮነ ስነ ስርዓት ገይራ ዘላ ክመፅኣ ዝኽእል ነገር እውን ካልኩሌት ገብሩ ኣለዉ እዮም ግን ፈሪሆም ከም ዘይኮኑ ኣሜሪካ ከም ዝገደደቶም ገይሮም ክሸጥዎ ከዓ ይፍትኑ ኣለዉ እዚ ከዓ ነቲ argument ናቶም ፅቡቅ ኮነሎም እዩ that Biden pushed Israel to limit their attacks on Iran yet still inflict a heavy blow. You know, based on what we know about the sites that Israel did strike, what can we say about the level of these attacks and the potential response? Well, the interesting thing is we actually cannot say that much. Clearly, the Israelis struck. Clearly, they were successful in striking at least 20 sites. They left about 5 people killed. That number may increase. There's definitely been some damage. The extent to which that damage has occurred, however, is unclear. The Israelis are saying that they've essentially taken out all of Iran's long-range anti-defense missiles and systems. The Iranians are, of course, downplaying it. I think the Israelis are exaggerating. The truth may be somewhere in between, but we frankly just don't know quite yet. But this is very important. So, ተመሳሳሊ እንታይ ብላ ኣሎ እስራኤል ኩሉ እቲ ሚሳይላት ዲፖዚት ናቶም ዝነበሮ ዘፍርዩሉ ቦታታት ሃሪምና ኣለና እዮም ዝብሉ ዘለዉ ኢራን ድማ ናይ ኣጋኒኖም ሓሲቦም እዮም ዘረብ ዘለዎ ግን ኣይሃረሙን ከዓ ይበለን እቲ ሱፕሪም ሊደር ናቶም ከም ዝበሎ ኣተሓሂድካ ክረአ ዝኽእል መጥቃዕቲ ነበረን ግን ከምቲ ንሶም ዘጋነኑ ከዓ ከም ዘይኮነ ገሊፁ ስለዚ ሳምዌር ኣብ መንጎ ከም ዝኾነ ገለ ነገር ከም ዘዕነዉ ግን ከምቲ ንሳቶም ዝሓስብዎ እውን ክገብርዎ መደብ ዝነበሮም ግን ከም ዘይኮነ ኢልና ክንቅበል ንኽእል እዮም ዝብሉ ዘሎ መብዛሕቶም ሎጂካል ወይ እውን ሪዝነብል ምኽኑይ ዝኾነ ትንተና ዝህቡ ሰባት ኣብ መንጎ እንወት ኣውሪዶም ኣለዉ ግን ከምቲ ክገብርዎ ዝፍክርዎ ዝነበሩ ወይ እስራኤል ክገብራ እያ ተባሂላ ተፅቢት ዝገበረላ ግን ኣይነበረን እዩ ክኸውን ዝኽእል እዩ ዝብል ዘሎ important because if the Israeli narrative turns out to be true, and I'm personally skeptical, part of the reason I'm skeptical is because it actually serves the interests of those in Israel who are in power who want to see further escalation, because the argument they're essentially making is, see, Iran no longer has long-range anti-defense missiles. As a result, it is going to be relatively easy now to strike the nuclear program. What are we waiting for? Let's just go for it, and then hoping that either the Biden administration or the Trump administration would go along with it. I'm very skeptical of this for several reasons. A, because we don't know quite yet the extent of the damage. We don't know how long it will take the Iranians to recuperate from whatever that damage is. But also, no one thought that the danger with striking Iran's nuclear program was Iran's anti-defense missiles. That has not been the reason as to why the strikes have not taken place. The reason why the strikes hasn't taken place is because it's quite clear. If the nuclear sites are struck, the Iranians will weaponize their program. They will leave the NPT. And given how deeply much of the program is underground, the U.S. itself has made the assessment that with or without anti-defense missiles in place, the ability to actually take out the facilities underground is very, very limited.
زياقات أزبلت أرجيومنت مالتي أنت يزبل زلوا بتحدي كاب مجمريو تكوينات كجمر وقتي متقعتك حسب كلون أبتني كلرا بوتاتنا إيران كان حرم يبلان كتحرم يبلان إسرائيل كتبل كلا أمريكا إير ديفنس لزلوا إيران ويون بإير ديفنس كلا خلو ناس لزغولو تباهيلي كون أنت مغنياتيلو عند حرنعوك نحرم جميرنا قلطيفهم نيكولا واسوار نخمعبلو مغنيات كونومي عدل كونومي كمعبلو يوم دما أزي تحت مريس لزغونه دما زخونه يكون تقبرو متقعتون وتسيتاو كونا يكلني الذين عطاتهم مليس كان من نيكولا راو حيل نكخدو بوش تقبروميو قال دما قبر ملسناي إيران كتبو تخل دعيو دفره نيرون بري اير ديفنس سيستم ناي إيران كلا خللنا يغلي وي تطو قبلنا يغلي تباهيلي كونن أبت بوتاتاتي متقعت زفره نير سلازي إسرائيل تبلو زلا نقرات إسرائيل تبلو زلا مغنيات كم زلو أنت تقبل كايو كوينات نكسوح فيه من قدز أرجو زلو يزبل زلو أنت هاي زبل زلو إير ديفنس سيستم ناتومن أنت باليستيك ميسايل زي معبلو له بوتاتات كله ديبوزيت ناتوم حريم ناين دحريلو نكس انتاي كلهم دحر سو سنة كل نجار سلازي هرمنا حجي إيران عقم سلازي بالله كن هرماكن كل على زبل موجود كجمريوم سلازي again it's calculation نتوجد أو مبلده كونس قبر ملسي ويون خالاي متقعتن مدالو كوننا يغلي زبلو من قد يوم تسأرجو زلو إزخاء نتزوبا مليس ونابز قدده عزاق تكوز دو خمس غل يوزن أقر زلو again كل زين نبلو زلنا كاب كل وجن كن سمع كن كلا لنا exactly أبي تبوتا انتاي تغيرو نتحقق تفلتو كبيت سلزغوني أتحساس بنا سبعين تبالي ويون أنا كل عينة argument سميكاناتك مدام دم تاخد قبر تخل زغا حقازيو مبزعتهم طبعا كميديا زمتهم زلو مين ستريم دما مس إسرائيل يوم سلازي إن إسرائيل أبزح نجار كدقفا يقولوا جن أبقى نجار كا إن إسرائيل كدقف لهم زيكم كزارو هاي كلهم سلازي أتي منش ناي حبريتا ناي دقفت إيران ميديا تاتا يكون كنزم سزلو وي ناس أزخونو أمريكا وين كونهم ناس أتحساس بازلو وي دما إسرائيل دقف ميديا تاتيو CNN دي ولا BBC سمع زلنا إسرائيل دقفتيهم ناي إيران دقفت وي ناي غزة دقفت يكونون سلازي ستيل ولا التنعم زدقف عن كفال ناي تيميديا وننتقونه بتخكل نت إسرائيل تبلو زلا أرجيومنت تدقف هاي كلني زلو زياك من لسا حنتي زلنا يا مدرخ من الباتنا إيران نا إسرائيل نما انتاي زقدس كوينيو إحنا أبي أوروبا لنا أمريكا لنا حزبنا دم أبي إرتراي زلو لذي أنا بزح زقدس هاي كونن نزبل أتحسس بازلو سبالو سمعوا بخميك قدس كم زغلنا عناون on resisting the IDF and Hezbollah resisting the IDF. I was privileged to be part of Operation Dawn, a program that you ran yesterday at a lovely restaurant in Manhattan, where we had hundreds of people who are anti-war, pro-peace, maximum individual liberty folks, many of them fans of yours and fans of the show. And at that program, you made an incredible argument about how close we all are to nuclear war. Can you summarize that argument, please? زخونه إيفنت نيرو ناي كلتيوم تساطفولو بحتر تبالا مالتيو حج انتهي زبل زلو أبتي إيفنت تي إيفنت دما ترى وقت أطاو كبلن سلام نخنا قسل إن دالي أب أمريكا كوم زبل باتريوت سبلوهم خمزنا تاكبو أمريكا بزخونه يقول ناي كالا عالم وقت كتاوتي بلا بسلام كتنبركت كلا الله زولات حساسوا أن عبيه خيرالو أبكم تراخيبنا هذا قد أسر باس ميكاني ركاسكت زبل كايو دي جملنا بزيا زيز بساوك سمعو أقداس الناس لزلوا يبلون تازر بعد ما أقداس لزخوني تسمعكم زلوا. Well, I mean, in summary, we're literally just one bad decision away, either made by Joe Biden in signing off on giving Ukraine permission to strike deep into Russia, or on the United States greenlighting Israeli action targeting Iranian nuclear leadership or oil infrastructure. A bad decision by the United States in seeking to, take advantage of perceived Chinese weakness and promote Taiwan independence that triggers military conflict. Either way, any one of these scenarios will instantaneously take us down an irreversible path that will inevitably lead to a general nuclear war. There is no such thing as limited nuclear war. Once it begins, it will spin out of control, and it سنتايز بتزلو سكات تويتر بزوج زي ما تنقطع زهب زلو حدا كيلاني أصواريو سنتايز بتزلو درجة أب أزيو هنك عفي مدرخ بس إحنا خمسة لنا كنستقبل كنكلا لنا يلو أبزو أنا زي نش دقيقة نبزح أنا بحدا جنيا وكينا تكوز لنا خمسة غلينا بس إحنا زلنا أبزح حلفة أوروبا ترو عد إنجليزي يكون أوروبا بمولهم ني يوكرين أصوارات منوح كخيز خلما نوشتي راشا كهرمو كم زغونو كحجزوا أمريكا دما نيمودا تعمل سكتب تبعيلا نيرا شو أنت تكبر نيرا راشا قبر ملسناتا نيكولاراو قبر ملسكتب كم تقول حبيرا نيرا لذلك هي مسمريزي نيكولاراوي قبر ملسكتب يلا نيرا
ስለዚ ሻዓ ባይደን እንተ ድፍርሞ ነይሩ ኣብ ናይ ኒኩለር ኩናት ማእተና ነርና ተመሳሳሊ ሕጂ ኣብ መንጎ ኢራንን እስራኤልን ዘሎ ኩነታት ነቲ ናይ ኒኩለራዊ ቦታናቶም ክሃርሞ እንተኮይኑ ወይ ነቲ ነዳዲ ኒኩለራዊ ኩናት ክቅየር ይኽእል እዩ ናብ ቻይና እንተኸይድካ እውን ንታይዋን ንቻይና ክሕርቁ ኢሎም ወይ ገለ ንቻይና ናፅነት ናይ ታይዋን ተቐቢልና ተባሂሉ ኣብ ኒኩለራዊ ኩናት ክቅየር ዝኽእል እዩ ንእሽተይ ኒኩለራዊ ኩናት ዝበሃል ድማ የለን ሓንሳብ ምስ ጀመረ ጥፍኣት ስለ ዝኾነ ተለኻኺምካ ንምጥፋእ ብፍፁም ክትቋፅሮ ኣይትኽእልኒ ኢኻ ሸምጊሉ ደው ከብሎ ዝኽእል ድማ የለን እዩ ዝብል ዘሎ ስለዚ እቲ ዘለናዮ መድረኽ እቲ ኩናት ተራ ኩናት ኣይኮነን ንሪኦ ዘለና ተራ ኩናት ህዝቢ ይህልቕ እዩ ሃገራት ተሓራረማ እየን ንህዝቢ ዓለም ግን ርትሰይ ኣብ ሱዳን ኩናት ይግበር ኣሎ ህዝቢ ሱዳን ይሳቕ ኣሎ ኪንዋ ሓሊፉ ግን ዝጭነቕ ሰብ የለን ካብኡ ዝመፅእ ሽግር ኣሎ ኢሉ ዝኣምን ሰብ የለን ወይ እውን ኣብ ካልእ ቦታታት ኣብ ኢትዮጵያ ምስ ፋኖ ውግእ ኣሎ ካብኡ ተበጊሱ ፍሉይ ነገር ክመፅእ ኢሉ ዝሰግእ ሰብ የለን ናይ ኒኩለራውያን ሃገራት ኩናት ግን ንነፍሲ ወከፍና እውን ስለ ዝፀሉ እቲ ህዝቢ ዓለም ብኸምኡ ሻቕሎ ዝፈጥረሉ ዘሎ ደቅኻ ክነብሩሉ ዝኽእሉ ፕላኔት ትምነ እንድሕሪ ኮንካ እዚ ኩናት እዚ ነቲ ፕላኔት ከበላሽዎ ዝኽእል እዩ ስለዚ ዳትስ ዋይ ንነፍሲ ወከፍ ሰብ ኣገዳስነት ዘለዎ እዩ እዚ ድማ ነፍሲ ወከፍ ሰብ ብምስትውዓል ክከታተሎ ዘለዎን ዝከኣሎ ኣብቲ ምርጫ ዝግበር ድዩ ገለመለ ክመርፅ ዝኽእል እንተኮይኑ ብዝከኣሎ ነዚ ኩነታት እዚ ኣብ ግምት እትዩ ስጉምቲ ክወስድ ከም ዘለዎ ይዛረብ ስካ ትዊተር It will be the death of us all. The reality is, had Joe Biden signed off on Saturday, for instance, allowing Ukraine to use U.S. weapons, our Sunday brunch would not have occurred. We'd be all dead. That's how quick this will unfold. And so I don't want to be accused of fear-mongering, but I do want to put the fear in the hearts of every American so that they understand that there are consequences to elections. And it's important that the people we empower through our vote to lead us embrace policies that are designed to preserve the life, liberty, and pursuit of happiness that we all aspire to pursue. And even though the Constitution requires that Congress declare war, the federal statutes, you pointed this out yesterday, the federal statutes are crafted in such a way that the president of the United States and him or her alone can make that decision, which would be far more destructive than any declaration of war the U.S. Congress has made. 100%. The president of the United States is given sole authority for the launch of nuclear weapons. People can advise him, but nobody can stop him. There is an extreme scenario where the U.S. military could refuse to obey an unconstitutional order, but the president would have to be so grotesquely out of line to make that happen. Generally speaking, the way the nuclear war system works is once the president signed to make that happen. Generally speaking, the way the nuclear እንታይ ስከብልሎ እዚ ኸ ናይ ብሓቂ ዘሰንብድ እዩ ኒኩለራዊ ውግእ ወይ እውን ናይ ኒኩለራዊ ውሳኔ ፕሬዚደንት ናይ ኣሜሪካ ጥራይ ክገብሮ ዝኽእል እዩ ዝበሃል ፕሬዚደንት ናይ ኣሜሪካ ስለዚ እንታይ ዓይነት ፕሬዚደንት ትመርፅ ልዑል ኣገዳስነት እዩ ዘለዎ እወ እቲ መንግስቲ ገለ ነገር ክገብር ይኽእል እዩ ንኣብነት እቶም ዝትክሱ ቀንዲ እቶም ወታደራት እንዲኦም እሳቶም ምናልባት እቲ ፕሬዚደንት ዝኾነ ይኹን ናይ ኣእምሮ ፀገም ኣለዎ ይውን ፍሉይ ነገር ሽግር ኣለዎ እንድሕሪ ኢሎም ከዓብዩ ይኽእሉ ኮኑ ይብል ኣሎ ብሓፈሻ ግን ፕሬዚደንት ስለ ዝውስኖ ጥዑይ ፕሬዚደንት ምምራፅ ልዑል ኣገዳስነት ኣለዎ ምክንያቱ ኣብ ስምዒታት እዩ ኩናት ዝደሊ ኩናት ከስፋሕፍሕ ዝደሊ ተኮይኑ ለኪ መካ ክጠፍእ ከም ዝኽእል እውን እቲ ቻንስ ከም ዘሎ እዩ ዝዛረብ ዘሎ ስለዚ እቲ ኩነታት ድማ ካብዚ ንላዕሊ ኣስጋኢን ኣሰካፍን ክኸውን ኣይክእልን እዩ ኢትስ አ ቨሪ ደሊኬት ወይ እውን ተነቃፊ ጉዳይ ኢና ንዛረብ ዘለና የስ እዚ ኒኩለር ትማሊ ኮነን መፅኡ ንነዊሕ ዓመታት ገይሩ ነይሩ ግን ኣብ ግዜ ሰላም ስለ ዝነበረ ብዛዕባኡ ዝግደስ ሰብ እውን ኣይነበረን ሕጂ ግን ኣብ ርሱም ኩናት እዩ ዘሎ እቲ ኩነታት ርሱም ኩናት ሓደ ሰብ ክሰዓር ከሎ ኒኩለራዊ እዩ ዘሎ ፀገም ኒኩለር ዝዓጠቐ ሃገር ክሰዓር የብሉን እዩ ዝበሃል ትሕ ካልኩሌሽን ከመይ እዩ ክልተ ኒኩለራውያን ሃገራት ተተዋጊኦም ዝሰዓር ኣካል ክህሉ የብሉን ምክንያቱ እቲ ዝሰዓር ክጥቀመላ ክጀምር እዩ ተተሓሓይስካ ድማ መጥፋእ እዩ ስለዚ ኣብ ናይ ኒኩለር ኩናት ማንም ዝዕወት የለን ስለምንታይ ተታሒዙ ለተፅዋር እውን ተለኻኺምካ ንምጥፋእ ጥራይ እዩ ዝበሃል እቲ ካልኩሌሽናት nuclear war system works is once the president authorizes the use of nuclear weapons, the military will automatically implement that order. And would the chair of the Joint Chiefs of Staff be in a position to neutralize or delay the order? No, the president has a unique communications capability that operates independent of any input by the chairman. The chairman of the Joint Chiefs of Staff is an advisor, as is the Secretary of Defense. But in a nuclear war, the communication will go from the president of the United States to the commanding general of strategic command, who operates the independent military command that owns all of our nuclear. ብሓፈሻ እቲ ርቃት ናይቲ ኒኩለራዊ ኩናት እንታይ ክመስል ከም ዝኽእል ንምፍላጡ ወይ እውን እዚ ንትን ኢልና ሓደ ብሓደ ክንፈልጦ ኣገዳስነት የብሉን እቲ ዘሕዝን ክፋሉ ግን ዘለናዮ መድረኽ ንታሕቲ ገፁ እንተደይወሪዱ ናበይ ገፁ ክምዕብል ከም ዝኽእል ኢና ንርኢ ዘለና I really hope ኣብ ከምኡ ደረጃ ዘብፅሕ ኩነታት ኣይህሉ ንኸውን ንነፍሲ ወከፍ ሰብ ድማ ቅድሚ ግዜኡ
ብስምባደ ኣብ ሓደጋ ክወድቕ ወይ እውን ገለ ድሌት የብለይን ኢን ጀነራል ሓንቲ ብዚኣ ብጣዕሚ ተሰንብድ ነገር ከርየኩም እየ ድረ ኣይኮነን ግን ዘረባዩ ናይ ብሓቂ ግን ዘሰንብድ ኮይኑ ረኺበ ኣነ Joined by author and journalist Anthony Lowenstein. Anthony, thanks so much for joining us. Thanks so much for having me. And so we've got Anthony on here to talk about his new podcast that he's done with us over at Dropsite News called The Palestine Laboratory, as Anthony said, that I love it. It's so normal for me. I mean, the way you say it sounds so strange to us. Laboratory. Laboratory is how it's spelled. It should be laboratory. It's very lyrical too. It really is. So we put up EX1 here. So you can find this. The first 3 episodes are now available anywhere you get podcasts. Just search Dropsite News or search .com. Anthony, I guess. Despite actual battle and then market the kind of thesis of that. ብዛዕባ እንታይ እዮም ተዛረቡ ዘሎ መሲልኩም ግዜ ስለ ዘይብለይ ኩሉ ከርየኩም ኣይክልኒ እስራኤል ካብ ነዊሕ እዋን ሕጂ ይኮነን ካብ ነዊሕ እዋን ንፈለስጤምን ንህዝቢ ፈለስጤምን ከም ላቦራቶሪ ከም ትጥቀመሉ ሓድሽ ኣፅዋር ንመማዕበሊ ከም መፈተኒ ከም ትጥቀመሎም ከም ዝነበረት እዩ ዝግለጽ ጅስ ሕሰብዎ ምክንያቱ ኩሉ ግዜ ውግእ ዕግርግር ኣሎ ስለ ዝብሉ ማሽናት ቴክኖሎጂ ድሮናት ገለ መለ ኩሉ ግዜ መፈተኒ ይጥቀምሉ ነይሮም ነቲ ለፈለስጤም ዝበሃል ቦታ እቲ ብረት ናቶም ቴክኖሎጂ ናቶም ንምቁፅፃራት ገለ መለ ብጣዕሚ እዮም ዝጥቀምሎም ነይሮም እቶም ፈለስጤማውያን ስለዚ እንታይ እዮም ዝብሉ ነቲ ኣፅዋር ናቶም ኣብ ሓቀኛ ኩናት ኣብ ሓቀኛ መድረኽ ዝተፈተነ ኣፅዋር ኢሎም እዮም እስራኤል ኣብ ናይ ኣፅዋር ካምፓኒታት ወይ ቴክኖሎጂ ብዙሕ ያ ካምፓኒታት ዘለዋ ብዙሕ ኣፅዋር ኣብ ናይ ኣፅዋር ፌርስ ከምዚ ናይ ኣፅዋር ዝሽየጠሉ ቦታ ብዙሓት ናይ እስራኤል ካምፓኒ እየን ዘለዋ ዓበይቲ ኣፅዋር ተደፍርዩ ቴክኖሎጂ ኣብ ምስግጋር ወይ እውን ገለ ልዑል ኢድ እዩ ዘለዎ እቲ ተግባር እቲ ኩነታት ድማ ካብቶም ፈለስጤማውያን ኣብቶም ፈለስጤማውያን እናፈተኑ እዚ ኩናት ካብ ዝጅምር ንኣብነት እዚ ናይ ቃዛ ካብ ዝጅምር ብምልእንተን ኮርፖሬሽንስ ነቲ ኩናት ብትክክል መፈተኒ ናይ ኣፅዋርን ተጠቂመናሉ ኣለዋ 42,000 ሰብ መይቶም ኣለዉ ንብል ኣለና ኣካል ናቱ ይስውን ኣፅዋር ኣብኡ ኣብ ፈተነ እዩ ዝጥቀምሉ ዘለዉ ፈተነ ዝግበር ዘሎ ድማ ሰብ ይቐትል ኣሎ ሓማስ ንቐትል ኣለና ድማ እዩ ዝበሃል ስለዚ ሓደ ዓብዪ ኢንዱስትሪ ይሃንፁ ከም ዘለዉ ብኸምኡ እዩ ዝንገር ናይ ብሓቂ ዘሕዝን እዩ to write it. So I've been working on this issue, Israel-Palestine, for about 20 years, but I was living in East Jerusalem between 2016 and 2020, and I was noticing a lot of interesting reporting around Pegasus. Some viewers will remember that Israeli spyware that appears in countless countries around the world on people's phones that can essentially allow a country or intelligence service to access your information, everything, including if you have encrypted apps like Signal or WhatsApp. But what was so frustrating to me about this coverage was that it ignored the elephant in the room. Yes, it talked about the company that made it, NSO Group. Yes, it talked about what it was doing, but it somehow framed it as a rogue company doing terrible things. In fact, instead of actually focusing on what it was and what it is, which is an arm of the Israeli state. It's a private company, yes, but it's used by Israel as almost a diplomatic weapon to make friends, essentially. So that sort of started me on a long journey. And although the Israeli weapons industry had been covered a little bit here and there globally, I wasn't the first one to talk about it. It seemed that there hadn't really been an extensive book about it, so I spent years researching it. I spent a lot of time. So ብሕፅር ዝበለ ኮምፕሌክስ ቶፒክ ከም ምዃኑ እንታይ ግን ክብል ዝፍትን ዘሎ ወይ እውን እቲ ኣርጊመንት ብዙሕ ቴክኖሎጂታት ኣለዉ ንኣብነት እዚ ፔጋሱስ ዝበሃል መሰጅን ሲስተም እዩ እዚ ኸ እንታይ እዩ ሓንቲ መሰጅ ተመፅያትካ እታ መሰጅ ኣብቲ ናትካ ቴሌፎን ተመፅያ ንስለያ ከም ዝጥቀሙላ ሓበሬታ ናትካ ንምርካብ ከም ዝሕግዞም እዚ ድማ ኣገዳሲ ንመስርሕ ንምቕታል ንምቕንፃል ዝጥቀምሉ ወይ እውን ብስለያ ኣገዳሲነት ዘለዎም ሰባት ዝጥቀምሉ ቴክኖሎጂ ከም ዝኾነን ሰፊሕ ዝኾነ ርቀት ዘለዎ ቴክኖሎጂታት ናይ ወታደራዊ ቁፅፅር ንኩናት ወይ እውን ንሲቪላዊ ቁፅፅር ክጥቀምሉ ዝኽእሉ ቴክኖሎጂ ከም ዘለዎም እዚ ጉዳይ እዚ ድማ ብዙሕ ኣይዝረበሉን ግን ይዝረበሉ ድማ ይናበለ ይዛረብ ዘሎ ግን ንምንታይ ወታደራዊ ርቀት ከም ዘሎ ንምፍላጥ ዝናብነት እዚ ኣብ ሊባኖስ ክጅምር ከሎ ተን ንሬድዮ ሃሎ ወይ ካተን ፔጀርስ ዝበሃላ ዝጥቀሙለን ዝነበሩ ከምኡታት ነቲ ቴክኖሎጂ ከመይ ጌርካ ናፅዋር ተቐይሮ ከምዚ ዓውዲ እስራኤል ኣዝያ ሓያላት ካምፓኒታት ከም ዘለዋ in Palestine, obviously elsewhere globally. The book came out in May last year, a few months before October 7, and the book did pretty well, and then October 7 happened and it's kind of exploded around the world. Now the book itself, although there's an updated edition now, talks about October 7. I think for a lot of people now with the podcast, it gives people, I think, a context to understand how we got to this point. The book and the podcast doesn't say that Israel is still an important byproduct, which allows Israel to make billions of dollars every year. It's the 9th biggest weapons dealer in the world, and almost give it an insurance policy against criticism because so many countries around the world for decades have bought some form of Israeli spyware or weapons or some kind of surveillance tech.
And what do we know about how intentional this is as a strategy and how open the Israeli government is about this being kind of an intentional and deliberate part of its military strategy? At times it's very deliberate, at times it's incredibly secretive. So as I share in the book and we talk about in the podcast, እዚ ጉዳይ እዚ ግን እስራኤል ብወግዒ ትዛረበሉን ትጃሃረሉ ነገር ኣይኮነትን ብሓፈሻ ነቲ ፖለቲካ ናይ ኣሜሪካ እዩ እስራኤል ጠጠው ከብላ ዝኽእል ዝነበረ ነቲ ንኣሜሪካ ድማ ፅቡቅ ገይሮም ሒዞም ስለ ዝኾኑ ኣሜሪካ ዝኾነ ነገር ክትገብር ኣይትኽእልን እያ ስለዚ እስራኤል እቲ ኣብ ህዝቢ ፈለስጤም ትፍፅሞ ዘላ ገበና ጥራይ ዘይኮነስ ንህዝቢ ፈለስጤም ብመግለፂ ብዘይብሉ ደረጃታት እያ ኮንትሮል ክትገብሮ ፈቲና ነቲ ንፈለስጤማውያን ንምቁፅፃር ትጥቀመሉ ዘላ ቴክኒክ ድማ ኣብ ዓለም እቲ ዝበለፀ ረቂቕ እናበለት ናይ ስለያ ድዩ ናይ ካልእ ትሸጦ እያ እቲ ሲስተም እሞ መዓት ቢልዮናት ድማ ተን ካምፓኒታት ትገብራሉ ስለዚ እስራኤላውያን ዝገብርዎ እቲ ሰብ ንዛረበሉ ነገርሲ ኣዝዩ ውሕድ ምዃኑ ሰብ ዘይዛረበሉ ብዙሕ ከበድቲ ነገራት ከም ዝገብሩ ሓደገኛን ሕማቕን ነገራት ከም ዝገብሩ ካብ ግዜ ናብ ግዜ ይወፅእ እዚ ከዓ ምናልባት كل جزء بزعب إسرائيل كزارب كله إسرائيل فلسطين كزارب كله أينو قالينا شنكات كم سمعنا حما كم سمعنا جن إسرائيل كنا متهيأ لي كاي حنت نقدر ترى تردانا أنا حيال كتكون كتكلال لك أبزع أن نبر الله زلنا بلانيت حيال تزيكون كا ترقم يبلو من باركا كل جزء حدا جاي بفر لا يبعين هجرات كتير يخلقها حيال تزيكون كا تهزبي تعمي زبدل ويون مجابر كتكون كتكلال لك مجابر المخان ونكو من رجع كل وكا خلالو نامنة إيرترا إثيوبيا تاريخها كابني إيرترا إثيوبيا مجابر وسيرهم إيرترا خطفوا يزق الله ترجمون الله إثيوبيا تقصد سيرهم الله إيرترا أمريكا ني إثيوبيا قد يفكون مساء يكونوا انتهلاتهم أي تقبلان يعني إيرترا هناياتو نخلت يعني تدلسا إثيوبيا بيدوم الله ني إيرترا دما بمن قد إثيوبيا قرون كوست وزق على لينعم ስለዚ ኣብዚ እውን ኣሎ ኩሉ ነገር ወላ መጋበርያ ንክኸውን ሻዕብያ ወይ መንግስቲ ኤርትራ መጋበርያ ክኸውን ድሌት ኣለዎ ይብለኩም የለውን ኢቨን እንተደልዩ እውን ቀሊል ከም ዘይኮነ ምናልባት ሓደ ሰብ ኣሎ ኣብዚ ደገ ኮይኑ ፖለቲከኛ ገለ ምስ ኣሜሪካ ደይ ንሰርሕ ምስ ኣሜሪካ እኮ መሓዙት ክንከውን ኣለና ስለዚ ዘለኻዮ ይገብሩኻን እዮም ንስኻ ምስተኣለኸታ እስኻ ነቲ ኤርትራዊ ዝበሃል ምስተኣለየን ሃገር ዝያዳ ሽዑያ ተርብሖም ንዖም ካብ ንስኻ ከለኻ ማለት እዩ That's why the politica بفتصم زير دوم من سيا اللهم زي أنصار أمريكا مخاط كم رجع دوزخ يكون تمكسي نو كم رجع يكون أمريكا كتحجز أزي كبيد مخانق تتكلم لك بفر لا بوجن إيرترا تمريتا بتعمي زقد سوم تزباجن أجداس يكون وحدي فعفح كنا بقول لنا أكلوا كنبرك خلاله زبل calculation أبرسم على نتي نسوم زدلي وقت تكبر دلوت زغون تهجر دما أمريكا سلزلاتهم تجمع بلوم نملس نيشتي أبزيا Says that calculation, rest assured, Israelis simply cannot do it. So there's a lot of fog and a lot of smoke right now, and it is all about establishing various narratives. And from the Israeli side, of course, the narrative they want is, see, this was easy. The Iranians couldn't do that much about it. What are we waiting for? Unleash us and allow us to take out everything. Yeah. So Dr. Parsi, in terms of the Iranian regime and just the way they have reacted to this, what does it tell us? Is it similar to last time around where we consider the matter closed? How is the message that is currently coming out of media and others in response to this? So initially, almost even before any real assessment, بوغن إيران كانت عينت قبل ملتي زلو إسرائيل كتم محلال فوت دلدل ملغتي إيران كبت يكونون بزح صواري بلو من دفريه بلان كن هارمات رايح كرولنا قبلو كفتنيا ميلو ስለዚህ እቲ ጥንቃቐ ከም ዘድልዮ እቲ ኩነታት እዩ ዝገልፅ ዘሎ እሱ እስራኤል ኩሉ ትገብሮ ዘላ ነተንያሁ እቲ ኩናት ንምስፋሕ ምዃኑ በንጻሩ ድማ ብወገን ኢራን ከእንታይ ዓይነት መልእኽቲ ዝመሓላለፍ ዘሎ እንታይ እዮም ክገብሩ ዝደልዩ ዘለው ንዝብል could be made of what the damage was. They were downplaying it, which sent a clear signal they don't want to see further escalation. They're not the ones who started this exchange of direct fire between Israel and Iran. That's what the Israelis started on April 1st when they struck the Iranian consular section of the embassy in Damascus. But as time has passed, and as we have seen, most importantly, that there has been casualties, you are seeing things happening in the Iranian debate in which there is a lot of anger and a lot of belief that not responding may actually be a mistake. What they don't want to see is the idea of striking Tehran becoming normalized in the same way that striking Damascus or striking Beirut has become normalized for the Israelis. They do it regularly. It's hardly news any longer, certainly not in the mainstream American media. They almost never report on those things. The Iranians don't want to end up in that situation in which Israel striking Tehran will become a normalized issue. And that is one of the pressures internally for them to... Yeah, that's the argument. ኢራናውያን ነቲ ኩናት ከስፋሕፈ ከም ዘይደልይዎ ዘሎ ፍሉጥ እዩ ወላ እቲ ዝግበር ዘሎ ኤክስቼንጅ ወይ ምልውዋጥ ናይ ተኽሲ እውን እንተኾነ ምርጫ ናይ ኢራን ኣይኮነን ኢራን
ኣይትደልና ነራ ከምቲ እስራኤል ሚድያ ዝብሎ ዘሎ ዘይኮነ እስራኤል ጀሚራቶ እዚ ኤምባሲናቶም ኣብ ደማስቆስ ኣብ ሲርያ ብምህራብ ነቲ ኩናት ወግዓዊ ክጅምሮ ዝመረፀት እስራኤል እያ ነራ ስለዚ ኣብዚ እዋን እዚ ኢራናውያን ወላ እውን ተፀሚሞም ክኸዱ ተፈተኑ እቲ ዘፍርሆም ዘሎ ቀዳማይ ከምዚ እስራኤል መዓልታዊ ናብ ሱርያ ተሃርሞ ናብ ሊባኖስ ተሃርሞ ናብ ኢራቅ ወይ ደለያቱ ዕላማታት ተሃርሞ ዘላ ግን ብሚድያ ድማ ከም ኖርማል ነገር ዝረአ ኣብ ኢራን ኣብ ሃገር ኢራን ናይ እስራኤል ነፈርቲ ሃሪመን ከም ኖርማል ክረአ ይደልዩን እዮም ዝኾነ ይኹን ፈተና ኣብ ኢራን ዝገብርዎ ግብረ መልሲ ክወሃቦ ከም ዘለዎ ስለዚ ከምቲ ንኻልኦት ሃገራት ዕንዮመን ዘለዉ እስራኤል ከም ኖርማል ዝቁፀር ዘሎ ከምኡ ንኻልኦት ሃገራት ንኸይገብሩ ኣብ ሃገሮም ከምኡ ዓይነት ድፍረት ንኸይህልዎም ስጋኣት ከም ዘለዎም እዩ ዝነግር ዘሎ ኦፍኮርስ ኪኑ ዝኸደ እውን እቲ ኩነታት ንእስራኤል ተፀሚምካ ምኻድ ተወሳኺ ስጉምቲ ንክወስዱ ከም ዝገብሮም ዘሎ ድማ ተማሂሮም ኣሎ ስለዚ እቲ ኩነታት ብቐሊሉ ክዝሕል ከም ዘይክእል ምክንያቱ እቲ እስራኤል ዝበሃል ጠጠው ክብል ስለ ዘይደሊ ዘሎ ንዝኾነ ይኹን ምቁራፅ ናይ ተኽሲ ድማ ክሰማማዕ ስለ ዘይመርፅ ዘሎ ከቢድን በዳህን መድረክ ክኸውን ከም ዝኽእል ጥራይ ዝፍለጥ ናይ ብሓቂ ናይ እዋኑና ከቢድ እዋን ኢና ዘለና ናይ ሆፕ ሰላም ክወርድ እናተመንና ናይ ሎማ ኣርእስቲ ኣብዚ ክንውድእ ክንፍትን ኢና ላይክ ምግባር ሰፖርት ምግባር ነዚ ቻነል ምድጋፍ ኣባላት ናይዚ ቻነል ሳብስክራይብ ምግባር ድማ ልዑል ኣገዳስነት ኣለዎ እናበልና ናይ ሎሚ ኣገዳሲ ዝበልክዋ ምኽሪ መዓልታዊ ምኽሪ እንደዝብ ነዚያ ምኽሪ ኣብዚ ዓለምና ብቕልጡፍ ሕምባቤ ብቴክኖሎጂ ኣብ ትጓዓዘሉ ዘላ ብኸመይ ክንዕወት ንኽእል ዝብል ሕቶ መጀመርያ እቲ ቴክኖሎጂ ናበይ ገፁ እዩ ዝኸይድ ዘሎ ኣርቲፊሻል ኢንተሊጀንስ ብሎክቸይን ከምኡውን ሮቦቲክስ ኣብዚኦም ዓውዲ እዚ ብንእሽተይ ገንዘብ ኢንቨስት ክንገብር ንጀምር ንሕና ስማርት ከይንኸውን ንኽእል ኢና ኣብቶም ስማርት ሰባት ዝሰርሕሉ ዘለዉ ኢንቨስት ተጌርና ገንዘብና ግን ምስኣቶም ክንዓቢ ንኽእል እዚ ሓደ ብሱልን በሊሕን መንገዲ እዩ ካልኣይ ኣብቲ ዘለናዮ እዋን እንታይ ኣሎ ዝዓቢ ዘሎ ርኢና ንዕዑ ክሕግዘና ዝኽእል መፅሓፍቲ ድዩ ኮርሳት ድዩ ክንወስድ ክንብገስ ኣለና ቴክኖሎጂ ንኩሉ ብናፃ ብቐሊሉ ከም ትረኽቦን ገይሩካ ስለ ዘሎ ተጠቐመሉ ሳልሳይ ድማ በታ ሓንቲ ሞያይ ጥራያ ክነብር ክንምባል ኣብ ትርፊ ግዜኻ ካልእ ዓይነት ምንጭ ናይ እቶት ክኾነካ ዝኽእል